Płacząca wierzba. Nad modrym, górskim potokiem rosła sobie wierzba. Była to zwyczajna wierzba, która swoje liście kąpała w promieniach słońca, a korzeniami czerpała wodę ze strumyka. Wokół niej rosły jeszcze inne drzewa i krzewy, a trawa soczystą zielenią zapraszała zwierzęta do pasienia i pszczoły do zbierania nektaru. Obok wierzby biegła ścieżka, którą ludzie chodzili do strumyka czerpać wodę. Niedaleko, na pobliskim pagórku, stała sobie zwyczajna wiejska chatka. Przyczaiła się chatka nad brzegiem strumyka i patrzy na wodę, jak ta w dal umyka. Wije się wężem, zahacza o drzewa, bulgocze i pluska, i szemrze, i śpiewa. Wesoło korytem wody swoje toczy, przemierza na przełaj zakątek uroczy, śpiew ptaków, szum wody i wiatru szemranie popłyną do morza na mewy spotkanie. Wierzba patrzy na to, cicho podśpiewuje, radosna wraz z wiosną wita skowronka, co w trawie swój koncert zaczął. Głośny rechot żab zagłusza błogą ciszę, a wiatr w swych ramionach gałęzie kołysze usiane gniazdami, w których słychać cichy świergot piskląt. Chatka cichutko stoi przyczajona, otwiera na oścież drzwi swoich ramiona, w przestrzeń spod strzechy okna patrzą sennie, na ławce pod ścianą kotek bury drzemie, na obiad zaprasza dymu smuszka szara. Ruda wiewiórka skacze po konarach, a furtka ruszona wietrzyku ramieniem skrzypi tęsknotą, nostalgią, wspomnieniem. W chatce na góreczce mieszkał mały chłopiec, który, jak wszystkie wiejskie dzieci, na łące przy strumyku pasł krowy. Wraz z innymi dziećmi bawił się w berka, w chowanego, a czasem brał gałązkę z wierzby i robił z niej fujarkę, na której grywał zasłyszane melodie. Często, gdy był wesoły, grywał skoczne mazurki i poleczki, a gdy był smutny, melodie wydobywające się z jego fujarki zasmucały całą okolicę. Wierzba wraz z nim szumiała wesoło, kołysała ramionami swoich gałęzi, a gdy melodia była smutna, to płakała, opuszczając swoje gałęzie aż do ziemi. Gdy chłopiec musiał opuścić swoją rodzinną chatkę i wyjechać na naukę do miasta, wierzba posmutniała. Wiedziała, że nie może opuścić swego miejsca i z wielkiego żalu płacze. Gałęzie swoje splotła w warkocze, które nisko zwisają aż do samej ziemi, a po tych warkoczach deszcz kroplami łez spływa. Po latach nauki i pobytu w mieście chłopiec powrócił w rodzinne strony, poszedł nad strumyk i jak dawniej z gałązki zrobił sobie fujarkę i zagrał. Melodia popłynęła pochwycona wiatrem, usiadła na gałązkach wierzby, która zdążyła się już postarzeć,
przygniatając ją jeszcze bardziej do ziemi. Wierzba z tej radości zapłakała, bo wiedziała, że chłopiec znów wyjedzie do miasta, a ona zostanie sama. W swej starości zsiwiała, włosy liści potargał jesienny wiatr, porozrzucał je po okolicy. Zima okryła jej gałęzie grubą pierzyną śniegu, mróz zakuł lodem wesoły strumyk, a ptaki odleciały do ciepłych krajów. Stara wierzba płacze w swej samotności i czeka do wiosny, bo wie, że gdy słońce mocniej przygrzeje, promieniem obudzi zaspany strumień, a ciepły wiatr na swych ramionach przyniesie radość. Przez swoje życie wierzba śmieje się rozweselona śpiewem ptaków i płacze, bo to wierzba płacząca, co ma dobre serce, którym chce obdarzyć wszystkich wokoło. Chłopiec, a raczej już dorosły pan, w swych wspomnieniach nieraz będzie powracał nad strumyk do wierzby, gdzie spędził swoje dzieciństwo i młodość. A ja otwieram bank wspomnień. Powracam pragnieniem do czasów szczenięcych, jak płaskim kamieniem puszczałem kaczki po pluszczącej w słońcu wodzie. Armadą do boju ruszały papierowe łodzie, a drzewa z nudów głów swoich czupryny przystroiły się w welon białej pajęczyny. Nić babiego lata źdźbło trawy wygina. Po latach się miło swą młodość wspomina. Gdy spotkacie wierzbę, co stoi samotnie, pozdrówcie ją ode mnie i od tego chłopca, co robił fujarki z jej gałązek. A może ona zaprzyjaźni się z wami. Tylko pamiętajcie, nie łamcie jej gałęzi, bo to tak, jakbyście łamali jej serce. Również pamiętajcie, że inne drzewa też mają serca. A kto serce daje, ten serce dostaje.